Góðan daginn, ég er hérna, skal ég segja þér, í Washington og hérna eru mikil mótmæli sem eru mjög friðsamleg og það friðsamleg að þau eru fann að tjálta og grilla og þau bara syngja á kvöldin og fara með bænir á daginn. Þessi mótmæli eru með þeim betri sem hefur orðið hér í heiminum en það má taka til fyrirmyndar hér í Washington hvernig þetta er því er heima á Íslandi þá er vel alltaf verið að ráðast á lögregluna en hérna er hún svo friðuð að það vilja allir heilsinni. Já, ég segi bara þetta gott í bili hér í Washington. Það er allt mjög gott að frétta og mjög friðsamleg mótmæli. Þó að það hafi lent eitt skot á eina rúðu, það var bara einhver vitleysingur, eins og ég.